Si usted tiene un Hyundai o un Kia con un golpe constante en la dirección al girar el volante, lo invito para que me acompañe en este video para poderles mostrar cuál es el daño en su vehículo. En este caso les voy a mostrar una avería que es bastante común en los vehículos Hyundai y Kia. Puede ser vehículos como Hyundai i35 y 45. También se encuentran vehículos Kia como Kia Rio, Kia Cerato, Kia Coupe. Esta es una falla frecuente en muchos de los vehículos de la marca Kia y Hyundai. Lo que tiene que ver acá con el desarme de la parte de abajo de la columna de dirección no voy a entrar en mucho detalle, solamente les voy a decir, digamos que los puntos claves nada más. Vean, acá el OBD hay que desconectarlo, quitarlo antes de sacar la tapa. Para poder sacar esta tapa de abajo toca soltar estos dos tornillos que lleva acá por este ladito, o sea, hay que sacar esta tapa lateral para tener acceso a esos dos tornillos antes de sacar esta tapa. Y para sacar esta de acá abajo, la de abajo del volante, tenemos que girar el volante para soltar estos tornillitos, que tiene un tornillo por este lado y así mismo un tornillo por el otro lado, estos que vemos acá por los lados. De resto ya no hay nada más así de relevancia para poder desarmar esa parte. Toca soltar ese tornillo pasante 14 de ahí y los dos tornillos, las dos tuercas más bien, esas dos tuercas que lleva acá. Acá lleva una y acá por este lado lleva la otra, esta de acá, para que baje toda la columna a la dirección. Para evitar que todo el sistema de dirección quede haciendo fuerza sobre la instalación, entonces lo mejor que podemos hacer es soltar la instalación totalmente, que quede esta parte por fuera, para evitar daños en la instalación, para evitar que se dañe algún cable o alguna cosa. Es mejor prevenir que lamentar. Acá ya con todo lo que es la columna de dirección suelta, ya bajo total, como les dije, suelta la instalación por seguridad. Ya teniendo la columna de dirección totalmente suelta, no la vamos a soltar de allá, porque la verdad a mi parecer no hay necesidad, para no tener problemas tampoco con lo que tiene que ver con el sensor de ángulo y dirección y esas cosas, para no tener que estar haciendo marcas allá en la parte de la caña de la dirección. Entonces pues yo siempre la dejo ahí puesta sin necesidad de quitarla. Los tornillos que hay que soltar son estos tres tornillitos, los negritos, estos negritos de la parte de abajo, son tres tornillitos que agarran el motor, y la estrellita de caucho que vamos a cambiar va ahí en la parte de abajo, la que nos está generando el ruido y la que nos está generando la vibración. Entonces lo que vamos a hacer es soltar estos tres tornillitos que llevan por estos lados para poder tener acceso a la pieza que necesitamos cambiar, para no tener tampoco, lo que les digo, tampoco tener que sacar todo lo que es la columna de dirección y todo eso, y pues evitar más desarme y evitar estar soltando allá de la parte del fondo, porque pues a veces se descalibra el sensor el sensor de la dirección. Entonces ya el último tornillito, el último, y ya les muestro cuál es la pieza que genera este ruido. Vean, es que ya mejor dicho ya ni la tiene, a decir verdad. Acá debería llevar una piecita en caucho, ¿sí ven? Acá esta partecita, les voy a dejar por ahí la imagen de la pieza que debería llevar ahí, y mire, solamente tiene este pedazo. Por eso es que se genera el golpe. Esta parte, estos dientecitos de acá, estos dientes de acá son metálicos, y obviamente estos dientecitos de acá son plásticos, pero pues como se desgasta el caucho, entonces obviamente va a tener todo este juego libre. Mira acá todas las partes del caucho, entonces pues obviamente va a tener todo ese juego libre, y por eso es que se va a generar esa vibración, ese sonido y ese traqueteo. Entonces lo único que vamos a tener que hacer es limpiar todo esto, porque pues toda esta parte, como pueden ver, está llena de la otra pieza ya totalmente deshecha. Toca quitar todo esto, limpiar bien para poner la nueva piecita con un poquitico de grasa, y pues volver a armar. Como les dije, en sí no hay necesidad ni de sacar todo esto. He visto varios videos en los que bajan toda la columna de dirección, sacan absolutamente todo para realizar este trabajo, pero pues no hay la necesidad, ¿no? Todo se puede hacer obviamente con el debido cuidado, sin necesidad de sacar todo el resto de piezas, sin necesidad de sacar
la columna de dirección completa. Vean, entonces este es el nuevo, este es el bujecito nuevo. Entonces vean, comparen con el bujecito viejo, miren eso como está, ya no tiene paticas, ya está totalmente desgastado, y pues obviamente esto es lo que deja que se golpee la parte de los dientecitos de allá con los de la parte de abajo. Entonces ahora lo que tenemos que hacer es instalar el nuevo. Yo lo instalo primero acá por este ladito, pongo primero acá y ya ahí queda el espacio para los otros dientes, ¿no? Acá queda un huequito intermedio para estos dientecitos. Ahora toca volverlo, cuadrarlo ahí en ese lado. Listo, ahí ya entra suavecito. Ya volvemos a poner los tornillos del motor y volvemos a armar todo. Y al final todo ese ruido lo generaba tan solo esta pieza tan pequeñita, y todo el ruido que estaba generando solamente por esta pequeña pieza.